Bien, amigos, ya estamos aquí en otro nuevo programa de Así Suena Veracruz. Mónica, bienvenida, bienvenida. Gracias, Rafa. En esta ocasión nos acompaña Alfonso Nestle, aquí presente, y el buen amigo Leonardo. Bueno, Alfonso y Leonardo, que van a estar interpretándonos unos temas pues muy chéveres que ustedes los van a escuchar. Así es de que me da mucho gusto recibirlos, Alfonso. Y pues yo quisiera que pues nos platicaras cómo nace este proyecto y pues que el público los conozca. Bien, muchas gracias. Buenas tardes al público de este bonito programa Así Suena Veracruz. Bueno, nosotros nos iniciamos, al menos yo, desde 1986, 87 por ahí inicié. Y bueno, pues tocando en diferentes lugares, fiestas, eventos de todo tipo. Y bueno, ahora tengo la suerte, para mí es un gusto enorme, pues que quien me acompaña en las percusiones es mi hijo, Leonardo, aquí lo tenemos. Y bueno, para nosotros es algo muy satisfactorio y muy bonito estar en este programa contigo, Rafa. Claro que sí, pues aquí es espacios para todos aquellos que levanten la mano, y pues invitamos a los grupos musicales, a los solistas de cualquier género que les interese estar en su programa, pues les hacemos la atenta invitación y pues les vamos a dar un número telefónico para que se comuniquen con nosotros y hacerles un espacio en su programa Así Suena Veracruz. El teléfono es 2281-092014, el 2288-463722, y en nuestro correo Así Suena Veracruz tv@gmail.com. Bien, amigos, pues están los teléfonos para todos ustedes. Y pues Mónica, algo que quieras preguntarles aquí preguntarles algo aquí a los amigos. Así es, Rafa, pues también quería preguntarles algún teléfono de contrataciones. Claro que sí, con todo gusto, en el 2281 18 49 71. Ok, muy bien. ¿Y algún correo electrónico? Sí, es 2x Nextle con X como Nestlé 2x@hotmail.com. Bien, pues ahí está donde pueden ustedes localizarlo. Y vamos a la música, nos vamos a ir a la música. ¿Y cuáles van a ser los primeros temas que nos vas a interpretar? Bueno, vamos a interpretarles boleros. Esto se llama Irresistible. Es una canción que a la gente le gusta mucho. Obviamente a las muchachas les encanta este tema porque les decimos irresistible de una manera cantada. Y hay otra que se llama Arrepentida, que cantaba Julio Jaramillo, y se las vamos a ofrecer con todo gusto. Bien, pues nos vamos a la música y regresamos en unos minutos con Así Suena Veracruz. No sé por qué me enamoré de ti, sin conocerte siquiera, sin saber lo que eras. O fue tu voz, tu dulce voz que tantas veces oí, inexpresivas palabras de amores, palabras que aún viven en mi frenesí. Mas hoy sé que has jugado conmigo, satisfecha quizás ya estarás. Ríete nomás, ríete digo, pero no olvides que algún día sufrirás cuando la vida te trata indiferente y mires tardíamente lo que ya no tendrás. Arrepentida buscarás alivio a tu alma y entre lágrimas amargas, sola y triste llorarás. No sé por qué me enamoré de ti, sin conocerte siquiera, sin saber lo que eras.
tu voz, tu dulce voz que tantas veces oí, en expresivas palabras de amores, palabras que aún viven en mi frenesí. Mas hoy sé que has jugado conmigo, satisfecha quizás ya estarás. Ríete nomás, ríete digo, pero no olvides que algún día sufrirás cuando la vida te trate indiferente y mires tardíamente lo que ya no tendrás. Arrepentida buscarás alivio a tu alma y entre lágrimas amargas, sola y triste llorarás. Desde el cielo he recibido la noticia de que un ángel se ha escapado sin querer y que anda perdido por la tierra. Lo que tiene es que se viste de mujer. Yo conozco una criatura que yo he visto y que cada vez que yo la puedo ver me parece que estoy mirando a un ángel, el ángel de mi querer. Pero yo no soy más que un infeliz que no puede más que decirte así. Dios te guarde, criatura irresistible. Dios te bendiga, mujer. ¡Epa! El consuelo que me queda es que he podido ver de cerca a la más hermosa mujer, la criatura más linda que yo he visto, la figura más henchida de placer. Y es tan rara, tan sencilla, tan hermosa como la más linda rosa de un vergel, que me muera si al verla yo no tiemblo. Oh, qué preciosa mujer. Pero yo no soy más que un infeliz que no puede más que decirte así. Dios te guarde, criatura irresistible. Dios te bendiga, mujer. Dios te guarde, criatura irresistible. Dios te bendiga, mujer.